abasaza bawe bagiye kandi bagaruka kumuhinga baza kuza bashonje. Nta kuntu hosigara urateka. Je mbe ndaje gukwabagura na gatoya uraza kumfasha uhejeje guteka. Nashaka ugenzi mpuzo. Nta mwanya mfise wo gutunda ngaha. Icongeyeko nta mwanya mfise wo kubarira. Sakudonga n'amavuka y'igihumbi. Uyashaka ryari? Kumva? Ejo wandansiba. Nta kibazo. Sawa rero mutubwire. Yazana? Ndabira! Batugere yazeye. Wiyemera. Bakuhoye. Yamewe. Wisosa ubuke. Ya. Yavanye ubuha
atari aho hepfo tumenyere. Umvere. Mama zongera amanyanga nk'ubusogana ndaro. Nk'isuka yanje. Musuka jani tahire. Genda mbonye uzananye umushiha. Ereza bye. Akazi keza ma. Bye. Kubonekana nk'umuntu adatekanye na mahoro kweli. Narinda kurindiriye cyane. Ariko kujereka tugenda. Amambe nyene cagitebo gisize hehe. Nakibikije. Hamumbabarire. Mu rudanda zotagenze neza. Sinari nashatse kugutega. Okay. Ariko mavye. Alo, wigize gakomeye. Uno munsi shahuye n'umugabo atarakagabo. Akumaze amanyama. Arakibuye. Tata aragiye kuresha mama. Neje bundi nuze wiyumvire ko ivomo ari giwawe. Ivomo ni rya barundi. Baragitikuye uzosubiresha. Arakwemeje mbere maramare vy'ubu. Yari umugabo. Morera. Uzosubire. Arakwemeje pe. Uzosubiresha. Uzuriyemera wiyemera ku mabombo. Genda umara Bwikirire barakotoye.
ahubwo biyemera twabonye kwiwe akajama karakomeye yewe nawe usingo gasha hari yafikizwa nguvu Kibiko Kaisasi nzobijya ndaba uzi kibiko cyo ndamukundi aritemesha wewe kibiko akarima nkako ni kuvuga ngo uzobijya mbona uyu murima ndumwe ni muto reka ndakwiramukirize nigi baho yes ndakuramutsa kinura yose nico kiyo sawa rero ndetse hafi ni murazi soroma ifi bazisoroma none bazigiriye nzoguhamagara nitwaziroba erega kuroba no gusoroma muhungu we turasubira sawa Brazi. Utaramonda ugatarura ibiboze kandi ngo wisoni nyinshi arazipfana. Uratanguye ya migani yawe tomo rishaka kuvuga Aba ntunjanira kubera ndafise ambakire nayo nshaka kukubwira. Aba urabizi ko ntinya kuresha arico gitumye ngira ngaha ntafise umukunzi ninda nindesha. Kumbe uratinya kuresha nk'umuntu agwaye nkiye.
Beho ni gitumye bimbari. Sammy. Ito ni nzo ndakata kugituka. Aya masaha. Kessie, iminsi yose ujya ntabwo bari kwa Mungu. Kessie nari gufuma ntemba hasi, ntembagajwe n'inzoga nanyoye. Iyo bari inzoga ho nanyoye nari kwiyumva umunezero nkiyumva iswingi, mugabo umutima wanje uzuye umubabaro n'agahinda. Kessie ndababaye. Rada. Niki wabaye? Kessie, Brother, please. listen to me. Ndagusabye bandanye ibintu wari urimo. Ntabwo usangisha kujyanje. Brother, please tell me. Okay, ndekura ndakubwiye ni. Kessie sinshaka kwisha kujyanje mpava nari gutako, okay? Bandanye ibyo wari urimo. No. Brother, Mataka kubwira ni bandanye ibyo wari urimo. Nushakisha kujyanje ndari guteko. Okay? Sanaenda kula kono ya rongo. Ara. Wana duhevye. Ariko nawe urasimbura basi. Aza toka muramutse. Ndamubwira ariko. Ego saura muramutse. Wesha wagakoto. Umunsi Imana yakunsize mu biganza. Ata muntu numwe abona. Uzomenya ico ndi. Alo, agakotori ninde? Agakotori ni nyoko naje ndisororera. Ukoko. Aha. Irumbire ry'umugabo ritazi kubahiriza abandi. Hamukoza topima. Kora ko zikuje. Aha, zangaho. Ni batari royi. Izo ntoki zawe umenga ni ibimamira. Zozihindura ishifu. Managuze iyo sura yawe. Urashiza kuri leta bagagenda. Ahubwo yabura umugabo. Yabura umugabo wagenda ubikoze ubunyendo karibwa n'inzu kinyisa ziteguye kutoza ku mubyimba wawe. Urashitse. Biragusha barakudishe.
kuvugana nawe ni guta umwanya. Ariko reka ndabute kumbura n'iki. Jako. Muri make uno musi nahuye n'umukobwa mwiza. Hama umutima urangobera kugira ngo ndamubwire ko ndamukunda. Ariko biranga ko ushobora kubimubwira. Wananiwe no kumubwira ko umukunda. Ubudahoro bwa mbere byumvise. Oya sije rya mbere ndavyumvise. Ahubwo umunwa wandemereye ngoma ndamubwira ko ndamukunda. Numva umutwe upema 200. Kandi bitaye ko nyuma yo kuvuga ngo ndagukunda sinumva amajambo yandi no shobora kuvuga. Nico cyatumye nce ndabihora. Ubu ni bwinshi. Mbaye wa nyuma kwishure wabo wa mbere mukunda ugako undi kijuju. Hari kijuju kirenze wewe kwisi. Niko nabwira wewe. Baca umugani mu Kirundi ngo biza gukira indwara na nyina. Ico gituma ndakubwije ukuri kugira ngo ushobore kumfasha unyigishe kugira ngo niyo twasubira kandi kubonana nzora ibyo ushobora kumubwira. Quand tu descends, oui, tout ça était. Il y a transfert entre ciel et terre. Quand tu descends, l'atmosphère change. Il y a transfert entre ciel et terre. Quand tu descends, oui, tout s'arrête. Plata. Antes. Thank you. Ndikunda. Okay. Ngira mazenda kunywesha. Manzi twende pasi rimwe. Rimwe ryonyine. Twenga data. Ntabwo ndi muri muri yo. Akinye basi. Okay, thank you. Yakunda kunywesha. Ndakuta ni sana mfungura. Yeah. My sister? Thank you. Thank you.
Jino neza. Ntibarure byinshi. Nta peti mfise. Twagiye mutariye. Yeah, muga ndakubwira ati wari gusaba Oya, rero nta ndakubwira. peti mfise. Yeah. Tenda kita kundi lagi chani. Peti. Hodi. Karibu. Mwari wabiteguye. Oya, you. Mama mbona murampaye? Wiwe n'amazi ibyo nabyo yoko. Munyana nibagiye. Karibu. Mama nawe Karibu hagati. Sanza wanje ashavuye. Karibu dufunga. Karibu bana. Nakora. Hey. Tega. Karibu rero. Karije ntabura gukora. Ya mama ni jewe. Genda uture umukenge. Neza ko birubatse. Nawe. Wari wabyibagiye. Okay. Lada. Ama. Lada. Jewe sinsanzwe nkumenyereye utekereje nk'amazi ari mu mpange. Nkumenyereye utera impundu ugatwenga ariko ubu turaba nk'itsimbwa yahaze. Sinzi ko sanfise sinzi. Oya nawe urateka sana. Nawe kanga yapanze njana navoma. Ni nduguri udusumba ngaha. Wose wadusumba. Uwo mukobwa mwamushobora ikarabira. Oya basi mumu. Kana ahubwo bireke ntumwe. Chukara. Kina hejeje ngaye. Ako boye. Tagasha. Makara abantu barabe neza. Gira ibintu Akayabagura inda dusenga. Okay. Amen. Nawasenza. Loy isengesho ryiza.
Mama senga. Vyavuze. Mama senga. Senga mwana. Rero ibura kwagana muri inzo kumenya. Harasenge. Fate neza dusenge pasi. Mana tawushima gutuza. Zapfamisi yanduye. Turabikoretse Mana bihamanure. Turagushima Mana babindi ubihetsagire. Natwe matwiye kwifungura duhamagara meza. Wibuke imfuvyi n'abapfakazi bikatabironse. Natwe matwiye kwifungura bitumerere neza. Muri gazina rya Kristo Yesu dusenga kandi twizera. Amen. Keke. Nakosa nari mufise. Ahubwo nishavu gusa mfise. Ibihe byabaye bigutuma uza ushavuye kurya. Ubwa mbere mbabarira kuko nitwaye nabi imbere zawe. Mama wanje yabari ngaha niwe nari guhanuza. Mugabo no musi ndakubonye wewe. Ni nko mba mbonye mama wanje. Keke. Hari umuntu yigeze kuntwara impuzu. Uno musi nari naronse amahirwe yo kumubona. Hanyuma ubugira kabiri naho ndamubonye ndasimba umuferege ngiyeyo iyumvire rero iyo abari nka wewe wari kureka gushavura niyo mpamvu nashavuye kandi niyo mpamvu wabonye impuzu zabaye kurya mugabo ndafise amakosa mbabarira kuko nagushavuje kuko ndazi yuko nababaje umutima wawe nimba ari ikintu mama yambwiye imisi yose uzokwamana umunezero wowe uri ifoto ya mama wanje naje ndi ifoto ya papa wawe ndagukunda cyane my sister nimba nakubabaje mbabarira okay yeah kandi nwafunguye can you eat no keke okay kamwe basi gusa sivyo Okay, mama uri mama wanje okay ndakurisha okay wow tufungura Mama brother. Tino alikuwa ananimisha ndapende. Wey. Bimwe byose bimare. Ahubwo nyemeruranya mu rutundi. Ibyo byonyine ni nivyo. Kweli? Sawa, thank you. Mama brother. Well, I'm sorry. Yes, you are sorry. Igihe waza, narinzi nitsanzoka zawe watumye sinzi kari bizakubaye mbabarire. Naramaze kumusezera ko nazoshura kandi ko nazo. Okay? Sure. Ntumende. Sinzosubira kandi kuneza. Okay. Ndagushavuje wewe nzonshavuje mama. Kandi nwafunga. Nakubwiye igihe. Je ntanga shaka. Okay basi. Genda wishanje. Izo tugenda ndantware mu kabari huko. It's okay. Yeah, it's okay. Sinjayo. Really? Okay. Okay, amagenda agiye brother. Ugiye? Mushande.
ibintu bikunda kuba. Kandi wera gusabye kaka. Oya gusa ari ibintu wowe wasanze hagiye gusa hari nkagira ngo hera. Subira mu majambo yose apana ibyo byo. Ndagukunda kandi nifuza ko duhorana nawe iminsi yose. Nta jambo na rimwe wibagiye. Nyibutse. Ndagukunda. Uko biri kose nzoba hafi yawe. Haba mu mahigwe no marusha. Subiramo. Ndagukunda. Uko biri kose nzokuba hafi. Haba mu mahigwe no mu marushwa. No mu marushwa. Okay. Bashobora kuba ubwo ati ndakeneye kumubaza canke kumubwira ndagukunda mu gifaransa. Nta gifaransa jivenze sinize. We niwe wize. Nyumviriza. Je t'aime. Subiramo je t'aime. Je t'aime. Je t'aime. Jo. Subiramo jo. Jo. Apana jo. Jo. Je t'aime. Je t'aime. Mu Cyongereza. You love me. You love me. You love me. You love me. Agukunda. Cyangwa ushaka kumubwira cyo ndagukunda. Me love you. Me love you. Me love you. Cyo bintu zo kubinanira. Mbari ibindi basi cyangwa ukagenda ibana Swahili. Naragupenda. Sinshobora kumukorako. Nilikuona. Narakubonye ariko ukabivuga mu Giswahili. Ibyo ntabyo nzi. Mbwira nyigisha mu Kirundi. Nona istare mu Kirundi baho. Bro, nyamba ndikunda kwigisha. Pana kumfata nko kumengo uri kuranyigisha. Ariko nawe nufata nk'igigugu. Nuri igiki utazi kuresha ingano. Nturi kijujure. Okay, bako ni cyari junyigisha. Nakubwiye nga nta by'imyaka nga. Ejo ukeneye kugenda hariya utanga imistari. Kandi azi ko nwana mutwara bishitse ukamutwara. Atamenya kaje no kugije kuresha. Cyahoze bimubwiye. Oya. Nabimubwiye ubwenge bwawe uri 0%. Okay. Subiramo. You love me. Apana Cyongereza twati. Subiramo. You love me. Jewe ndagukunda. Hari nakandi akantu bavuze ngo Jo. Je t'aime. Je t'aime.